balancine, torre balancine, regulé, registro de motores. El balancín, ¿por qué se desgasta? Pero acá les voy a mostrar algo que se les puede pasar porque estamos haciendo que leva y tenemos eje de balancine. Miren esto, las dos partes. Esto que tiene que tener una tolerancia entre el centro del balancín y este es el viejo. Vamos a colocar y prácticamente eje del árbol de leva. El eje